Oğlum kesem ne kadar fazla dolmuş. Şunu bir boşaltayım. Neler var bakayım. Oğlum sadece gereksiz şeyler var. Bunlar ne? Bunları ne yapayım ben? Şu varil hariç başka gerekli şey yok. Oha oha oha. Oha bu nasıl varil? Gelişti bile. Zob oldu. Oha şunun tipine bak. Lan bu ne? Tipine bak. Ben bunu çöpe atarım ha. Çok tipsiz duruyor. Oh, bu böğürtlenler de çok güzelmiş. Hayır, gece oldu, sıçtım. Hayır. Öldüm. Parçalara ayrıldım. Olamaz. Biri beni canlandırsın. Hadi bunları al. Canlandıracağım seni. Medkit. Canlandım. Güçlendim. Limon. Limon al. Güçlendim. Şimdi geyik sıçtı. Sabah oldu. Geyik de sıçtı. Çok eğlenceli.